Shmaina a chroeso i'r sesiwn Carlam Cymru yma ar gyfer e-sgol, ble ni'n mynd i fod yn canolbwyntio ar syniadau a thechnegau ar gyfer adolygu. Nawr, fe enw i yw Meredydd Jones, dwi wedi bod yn gweithio am 17 mlynedd fel athro cerddoriaeth a thygech mewn ysgol uwchradd yng Nghwm Gwendraeth, ysgol maes y Gwendraeth. Ond ers Ionawr fi wedi newid swydd a fi nawr yn gweithio fel arbenigwr addysg i gwmni technoleg Adolygu. A ar hyd yn amser i yn y dosbarth, cwestiwn sydd wedi dod lan droion bob blwyddyn yw sut ydw i'n adolygu? Ni'n cyrraedd yr amser na ble mae pobl yn dechrau meddwl am aroliadau a dwi'n aml iawn yn cael disgyblion yn gofyn sut ydw i fod adolygu. A does dim un ateb sydd yn siwtio pawb, felly beth ni'n mynd i fod yn gwneud ar hyd y sesiynau yma yw edrych ar nifer o syniadau, pethau allwch chi arbrofi gyda nhw i weld beth sy'n gweithio orau i chi. Nawr te, yn y 4 sesiwn adolygu, fyddwn ni'n edrych ar gyngor ar gyfer adolygu. Hefyd byddwn ni'n siarad am dechnegau penodol i chi roi cyfle iddyn nhw, roi tro arnyn nhw. Ni'n mynd i fod yn sôn am syniadau ymarferol fydd yn eich helpu chi, a hefyd ambell i bwt bach defnyddiol, ambell i top tip bach i chi gael cyrraedd eich potensial yn neud y gorau posib. Nawr, un peth sydd wastad yn wir yw bod adolygu llwyddiannus yn arwain at aroliadau llwyddiannus. Os ych chi yn moyn wneud eich gorau a dangos eich gallu chi yn y pwnc i'ch llawn potensial, yna mae adolygu yn chwarae ran allweddol yn y broses yna. Iawn, beth ni'n mynd i edrych yno yn y sesiwn gyntaf yma te, yn sesiwn 1, ni'n mynd i fod yn edrych ar bwysigrwydd aroliadau ffug, MOCs. Ni hefyd yn mynd i fod yn edrych ar ddamcaniaeth adolygu, a phwysigrwydd ailadrodd a gwybodaeth ac ail ymweld â gwybodaeth. Byddwn ni yn trafod pwysigrwydd sesiynau adolygu byr a gweithredol, a byddwn ni hefyd yn siarad am ddefnyddio adnoddau addas, a felly creu adnoddau addas. I ni'n mynd i edrych ar beth yw adolygu fflat, yr 4 peth sydd yn arwain at adolygu llwyddiannus, a hefyd ni'n mynd i fod yn trafod dulliau adalw. Adalw yw cofio nôl, tynnu nôl gwybodaeth i chi wedi dysgu o'ch ymennydd fel bod chi'n gallu i gael mas yn gywir mewn arholiad. A ni'n mynd i fod yn sôn am greu nodiadau cornel a hefyd cerdiau fflach, flashcards, fel 2 ddull posib i chi o wneud hynny. Iawn, yn gyntaf ni'n mynd i sôn am aroliadau ffug, MOCs, mock exams neu ffug aroliadau. Mae'r term yna'n cael ei roi y 2 ffordd rownd. A yn syml, dewch ni gael trafod pam bod ffug aroliadau ffug yn bethau da. Wel, yn gyntaf, maen nhw yn ymestyn eich ymennydd chi. Maen nhw'n adeiladu dygnwch, maen nhw'n adeiladu'r stamina yna sy'n angen arnoch chi. Pan fyddwch chi'n cyrraedd cyfnod yr aroliadau, byddwch chi set o aroliadau i gyd mewn cyfnod eitha byr. Yn aml iawn byddwch chi fwy nag un aroliad ar un diwrnod, felly mae angen i chi ddechrau adeiladu eich stamina, eich dygnwch chi i allu eistedd fyna a canolbwyntio am gyfnod hir ac efallai wneud hynna fwy nag unwaith y dydd. Mae ffug aroliadau hefyd yn helpu ni i adnabod beth sy'n angen adolygu. Os nag yw ffug aroliad yn mynd yn dda a bod chi'n twmlo bod chi wedi wneud job go lew yn adolygu ar y gyfer yna mae hwnna'n gyfle gwych i chi i ddarganfod beth yw'r bylchau yn eich dealltwriaeth chi a gwybod yn benodol beth sy'n angen i chi adolygu. Mae hefyd yn profi eich strategaethau adolygu chi. Os ych chi'n twmlo bod chi wedi gweithio'n galed iawn yn adolygu ar gyfer ffug aroliad a bod e ddim yn mynd yn dda, yna falle bod eisiau chi ail ymweld a edrych eto ar sut i chi'n adolygu. Achos falle mae dyna'r broblem bod chi ddim yn adolygu mewn ffordd effeithiol. Mae ffug aroliadau hefyd yn gyfle gwych i chi i ofyn am gymorth. Dyma'ch cyfle chi i ofyn i'ch athrawon chi am help penodol ar wahanol bynciau neu fathau o gwestiwn i chi yn aml ddim yn llwyddo anddyn nhw. Mae'n rhoi profiad i chi o modau aroliad. Mae hwnna'n mor bwysig, chi'n bod i chi'n gofod iste yn hollol dawel, a dim cyfathrebu'r pobl o'ch amgylch chi. Mae rhaid chi'n neud yn siŵr bod chi yr offer cywir i gyd yn barod cyn mynd mewn. Dych chi ddim yn gofyn y ganol aroliad i gael menthyg pensil a'r math yna beth. Mae angen bod trefen gyda chi, bod eich offer chi gyd yn barod,
A wrth gwrs, mae eisiau bod eich teclynnau digidol chi i ffwrdd a bod nhw yn y bag mewn stafell wahanol. Felly mae ffug arholiadau yn mynd i gael chi mewn i'r meddylfryd na, fel bod pan mae'n cyrraedd yr arholiadau go iawn, bod hwnna ddim yn deimlad rhy estron i chi. Mae'n gyfle i chi ymarfer techneg arholiad. Techneg arholiad yw dewis fain amser i dreulio ar gwestiynau. Dewis sut i osod eich ateb mas. Darllen y cwestiwn i weld, oedden e moyn i chi ddisgrifio, oedden e moyn i chi restru, oedden e moyn i chi esbonio, nodi, bod chi'n darllen y cwestiwn a deall o ddarllen hwnna pa fath o ateb mae'r arholwr yn disgwyl gweld. Ac yn ola wedyn, mae'n eich cyfarwyddo chi a phwysau arholiadau, mae'n cyfarwyddo chi gyda'r straen i ni gyd yn teimlo pan i ni'n mynd trwy gyfnod arholiadau. Fel yn yr un modd pan mae'n cyrraedd yr arholiadau go iawn, bod chi'n gyfarwydd ar teimlad yna, y nerfau yna, i ni gyd yn ei teimlo, fel bod reina ddim yn digwydd am y tro cyntaf pan i chi mewn arholiad allanol sydd yn fwy pwysig na ffug arholiadau. Iawn, ymlaen â ni te. Nawr, dewch ni gysôn am ddamcaniaeth am adolygu. Nawr, mae un damcaniaeth diddorol am adolygu sy'n dweud bod darnau o wybodaeth yn yn ymenydd ni fel ser yn yr awyr. Llwyth miloedd ar filoedd o ser, miliynau o ser yn yr awyr yn y nos. A dyna fel mae gwybodaeth yn cael ei storio yn ymenydd ni hefyd. Ond, os ych chi'n edrych ar y ffurfafod, os ych chi'n edrych ar yr awyr yn y nos, dwi'n siŵr bod rhan fwyaf o'n ni yn gallu nawr adnabod cytser y sosban. Ni gyd yn gallu dod o hyd i'r sosban, achos i ni yn gyfarwydd a gweld y patrwn o ser yna, a ni'n tynnu llinellau yn y dychymeg rhwng y ser yna, ni'n cysylltu'r dotiau, ni'n ei join the dots, mwyn gweld siap y sosban. Neu fel sy'n ar y llun fan hyn, i chi'n gweld cytser Leo, y llew, i chi'n gweld y ser yna sy'n gwneud cytser Leo, a yn yn ymenydd ni, os ych chi'n gyfarwydd a gydnabod Leo yn yr awyr, dwi ddim i fod yn onest, byddech chi yn tynnu'r lluniau yna yn eich dychymeg rhwng y gwahanol ser. A dyna beth sydd angen i ni wneud pan i ni'n adolygu. Wrth ddysgu rhywbeth, mae grŵp o niwronau yn yr ymenydd yn gweithredu yn yr hippocampus, fel ser yn ymddangos yn y nos. Pan ni'n dysgu rhywbeth newydd, mae'r pethau sy'n dysgu yn tanio yn yr ymenydd ni, fel ser yn popol an yn ymddangos. Ond, mae cysylltiadau wedyn yn cael ei gwneud rhwng y niwronau yna, pan bod un peth yn perthyn i rhywbeth arall. A dros amser, mae'r cysylltiadau yna yn cryfhau. Ond os i ni moyn wneud nhw'n gryf iawn i helpu ni gofio pethau, mae ailadrodd gwybodaeth neu adalw gwybodaeth yn aml iawn, sef mynd i'r ymenydd, hol o wybodaeth a dweud ni, ysgrifennu fe. A wneud hynna drysto. Dyna'r ffordd orau o gryfhau'r cysylltiadau yma rhwng darnau o wybodaeth. Mae marfer ac ail ymweld â deunydd blaenorol yn gyson yn cryfhau y cof ac yn hybu dysgu. Mae'n mynd nôl i ail ymweld gyda rhywbeth i chi wedi dysgu a wneud hwnna'n gyson sawl gwaith yn helpu'ch cof chi ac yn hybu dysgu pethau newydd hefyd. Heb wneud hyn, fel arall, mae gwybodaeth yn gallu mynd ar goll, oherwydd mae'r darn gwybodaeth yna fel un seren unig yn eich ymenydd chi, ond yw'r cysylltiadau gyda darnau arall o wybodaeth ddim yn ddigon cryf i chi gofio am y darn yna o wybodaeth hefyd, a mae'n mynd ar goll. Mae'n cof gweithredol ni, y cof i ni'n defnyddio drwy'r amser, mae hwnna'n gyfyngedig. Does dim lle i llwyth o bethau yn cof gweithredol ni. Felly, mae gorlwytho yn ymenydd ni gyda llwyth o wybodaeth, neu cramio, adolygu ar frys, ddim mewn gwirionedd yn effeithiol, dwi ddim yn gweithio. Nawr, bod llawer o fyfyrwyr yn darllen mwyn adolygu, mae'n well i gael gwybodaeth i fewn ac allan o'ch ymenydd chi. Mae darllen yn unig ddim ond yn bwydo gwybodaeth i fewn un ymenydd ni ac yn
creu y niwronau yma, creu y ser bach o wybodaeth yn ymenydd ni. Os i ni moyn cryfhau y cysylltiadau, mae rhaid i ni gael gwybodaeth i fewn, ond mae rhaid i ni hefyd i ymarfer cael gwybodaeth allan o'n ymenydd ni. Ar lafar neu'n ysgrifenedig. Dyna beth sy'n mynd i gryfhau'r cysylltiadau yna a helpu ni i gofio ac adal o gwybodaeth mewn arholiad yn well. Nawr, ni gyd yn gwybod, dyw adolygu ddim yn hwyl, ond allwch chi wneud e'n fwy diddorol gyda rhai o'r syniadau yma. Nawr, mae'n dibynnu, really, beth yw'ch personoliaeth chi, beth yw'ch diddordebau chi, ond mae bod yn weithredol yn wneud adolygu'n fwy diddorol. Iawn, bod yn weithredol, bod yn mewn ynddo fe, cant y cant mewn, bod chi wedi towlu'ch hunan mewn, bod chi wedi taflu'ch hunan mewn i'r broses adolygu. Mae hwnna'n mynd i wneud e'n fwy diddorol i chi. Mae adolygu gyda ffrindiau, wrth gwrs, yn wneud e'n fwy diddorol. Mor belled a bod chi yn adolygu a bod chi ddim yn cael chat am bethau eraill. Mae tynnu lluniau. Os ych chi'n mwynhau arlunio, mae tynnu lluniau yn eich helpu chi adolygu a i wneud adolygu fwy diddorol. Mae defnyddio lliwiau yn sicr yn gwneud adolygu yn fwy diddorol. A uwch o leio pethau mewn gwahanol liwiau i ddynodi gwahanol bethau, hwnna'n bendant yn gwneud y broses adolygu yn fwy diddorol. Creu delweddau neu ddyluniadau creadigol, falle bod chi'n joio wneud doodles, falle bod chi'n mwynhau wneud mapiau meddwl. Felly, os ych chi'n mwynhau creu pethau gweledol fel yna, gwnewch hynny fel ffordd o adolygu, a fyddwch chi wedyn yn ffindo'r broses yn un fwy diddorol. Hefyd, gwobrwywch eich hunan os ych chi wedi adolygu yn dda. Os ych chi wedi cael sesiwn adolygu, chi wedi gweithio'n galed, chi'n teimlo bod chi wedi gwneud cynnydd ar rhywbeth, gwobrwywch eich hunan. Ewch chi wneud snack, cymrwch 7 awr i wylio un pennod o raglen dyledu chi'n mwynhau. Rhowch wobr eich hunan pan ych chi'n teimlo bod chi wedi adolygu yn dda. Iawn, felly pryd ddylech chi adolygu? Pryd ddylech chi adolygu? Nawr, mwyn adolygu yn effeithiol, mae angen bod ni'n meddwl yn galed. Mae eisiau bod ni'n canolbwyntio, mae angen meddwl yn galed. Nawr, mae hwn yn flinedig. Mae meddwl yn galed yn waith caled. Mae'n flinedig. Felly, wrth adolygu, dylech chi ddewis amser pan mae'n hawdd i chi i ffocysu. Dylai hwn fod yn amser pan fyddwch chi wedi ymlacio ac yn gyfarwydd â gweithio. Iawn? Felly, ni gyd yn gwybod bod yna adegau yn y dydd pan ni am mwy o egni a adegau pan ni'n cael crash egni. A mae'n dechrau adolygu pan mae'ch egni chi'n isel ddim yn mynd i arwain at adolygu llwyddiannus. Felly, dywyswch adeg o'r dydd pan chi yn llawn egni a chi'n teimlo bod chi'n mynd i allu ffocysu yn dda. Nawr, drychwch ar y graffiau fan hyn ar yr un top ochr chwith. Os ych chi'n flinedig, mae'ch ffocws chi yn mynd i syrthio yn gyflym iawn. Os ych chi wedi gorffwys, a chi'n teimlo'n effro, ych chi'n mynd i ffocysu yn hirach, felly mae'ch adolygu chi'n mynd i fod yn fwy llwyddiannus. Ond, hyd yn oed os ych chi yn effro, dros amser i ni'n colli ffocws pan ni'n adolygu. Felly, mae adolygu gyda thoriadau bach, cyson, llawer gwell na gwneud un sesiwn hir estynedig. Chi'n gweld hwnna'r testyn wedi i'w chwilio, mae 2 sesiwn 5 munud ar 20 llawer gwell nag 1 sesiwn awr. A mae fyrrach hefyd, ie? Byddwch chi'n adolygu am llai amser. Felly mae 2 sesiwn 25 munud llawer mwy effeithiol nag 1 sesiwn hir o awr. Oherwydd mae'r toriad yna yn rhoi cyfle i'n ymenydd ni storio'r gwybodaeth, gwneud y cysylltiadau, a i chi gael ychydig o saib fel bod chi yn fwy effro gyda mwy o ffocws a gyda dechrau'r sesiwn nesaf. Nawr, o ran pethau ymarferol, newch yn siŵr bod da chi pethau fel eich llyfrau pwnc, iawn, eich llyfrau chi, pidwch o gael nhw'n yr ysgol os mae eisiau adolygu yno chi, y syllabus, yr maes llafur ar gyfer y pwnc, papureroliad, cyn papureroliad, cynlluniau marcio ar gyfer eina, fel bod chi'n gallu gwirio beth oedd yr atebion perffaith ar gyfer cwestiynau blaenorol, oherwydd, fel ni'n gwybod, yr un mathau o gwestiynau sy'n dod lan flwyddyn ar ôl blwyddyn, ynddo fe? Gwers lyfrau, textbooks, unrhyw fath o lyfrau i chi derbyn o amgylch y pwnc, fel bod chi'n chwilio am
Felly bethau penodol, os oes rhyw ddarn chi ddim cweit yn deall, mae gwerth bod chi'n mynd wedyn i'r gwers lyfr a darllen yn ddyfnach, iddo fe. A, mae'r testyn wedi rhannu fan hyn, adroddiad yr arholwr, yr examiner's report. Pob haf, bydd yr arholwr, prif arholwr, cybac yng Nghymru, yn rhoi adroddiad yn dweud pa fath o bynciau mae disgyblion yn tueddu wneud dda arnyn nhw, a ddim cystal yn nhw. A mae hwnna'n mynd i'ch helpu chi i ffocysu yn well ar beth ddylech chi fod yn adolygu. Hefyd, newch yn siŵr bod chi pethau fel peniau lliw a uwcholeuwyr, byddwn ni'n dweud fyna hefyd, bod digon o bapur gyda chi, bod nodiadau post-it gyda chi, a hefyd cerdiau bach, fel postcards bach, cerdiau post bach gwag, i chi gael wneud nodiadau a creu cerdiau fflach ac yn y blaen. Nawr, beth yw adolygu fflat? Wel, yn Saesneg, mae'r gair fflat yn dod o'r geiriau focus, long-term, active, transform. Yn Gymraeg, ffocws, hirdymor, gweithredol, trawsnewid. Felly dyma beth ddyle arwain at adolygu llwyddiannus yw yr holl agweddau yma. Felly beth yw'r yff? Yr yff yw ffocws, sef, os ych chi'n mynd i adolygu, rhowch eich ffôn gadw. Just dodwch e gadw. Pidwch eid roi fe ar silent, achos pan bydd y golen yn goleio, bydd e'n tynnu'ch sylw chi. Felly rhowch e i ffwrdd, os chi'n ffili godded troi fe bant, rhowch e ar silent a trowch e wyneb lawr fel bod chi ddim yn gweld negeseuon yn ymddangos ar sgrin ar sgrin yn goleio. Dim cerddoriaeth. Nawr, falle bod chi'n dwlio'r cerddoriaeth, mae wedi cael ei brofi bod gryndor gerddoriaeth tra'n adolygu ddim yn helpu, mae e yn tynnu'ch sylw chi. Mae'n llenwi'ch ymennydd chi a rhywbeth gwahanol. Newch yn siŵr bod chi yn cael gymaint o lynyddwch a phosib, bod chi'n cael heddwch i adolygu, bod chi mewn lleoliad addas, rhywle le chi'n gallu gosod eich gwaith mas yn drefnus ar fwrdd yn ddelfrydol, ond hefyd rhywle le falle chi ddim yn goffod symud drwy'r amser oherwydd mae pobl arall yn defnyddio yr un gofod, neu falle bod yn fan swnllid o'r tŷ. Findwch rhywle addas tawel le chi'n gallu gosod pethau mas yn drefnus a canolbwyntio. A newch yn siŵr bod agwedd bositif gyda chi. Cyn dechrau, bod eich agwedd chi tuag at adolygu yn bositif. Nawr, dyw'ch profiadau chi o bob pwnc ddim wastad yn mynd i fod yn rai positif, achos ni'n gweld rai pethau yn anodd ac yn heriol ac yn y blaen. Ond pan i chi'n adolygu, mae'n bwysig iawn bod chi yn penderfynu reit o'r dechrau bod chi'n mynd i gael agwedd bositif tuag at y broses. Nawr, yr un nesaf yn fflat yw long-term, hirdymor. Nawr, dechreuwch adolygu yn gynnar, dechreuwch y broses yn gynnar. Iawn? A creuwch amserlen a cadwch ato fe. Hyd yn oed bod yr arliadau ymhell i ffwrdd, cadwch at yr amserlen reit nawr. Fel syniad fan hyn, allech chi fod yn dechrau wneud 2 i 4 awr yr wythnos o Ionawr ymlaen, a wedyn cynyddu hwnna wrth bod chi'n mynd yn agosach. A hefyd, newch yn siŵr bod chi'n cyfnewid pynciau yn aml. Pidwch a stico i'r un pwnc drwy'r amser, newch yn siŵr bod chi'n cyfnewid y pynciau chi'n adolygu yn reoledd. Iawn, nesaf yw actif. Mae eisiau bod ni yn weithredol pan ni yn adolygu. Beth yw adolygu gweithredol? Wel, bod chi'n creu adnoddau adolygu, bod chi'n creu pethau sydd yn helpu chi adolygu. Achos wrth gwrs mae'r broses o greu adnodd adolygu yn adolygu yn ei hunan. A hefyd chi'n gallu defnyddio'r adnodd yna i adolygu'n well to. Profwch eich hunan, testwch eich hunan. Iawn? Pidwch a just darllen pethau a gobeithio bod yn stico. Mae eisiau bod chi'n profi eich hunan. Mae eisiau chi ymarfer techneg yr oliad. Mae eisiau chi fod yn gyfarwydd ar syniad bod y rhan fwyaf o yr oliad gyda cwestiynau byr pytiog ar y dechrau, ond bod yna gwestiwn hir estynedig fel arfer ar ddiwedd pob un. Peidiwch a gadael yn rhy hwyr i gyrraedd y cwestiwn sydd â llwyth o farciau. Techneg yr oliad yw hynny. A newch yn siŵr bod chi yn adolygu y pethau anodd. Nawr, fi'n gwybod fel mae hwn yn teimlo, mae hwn yn anodd sa'n deall na fi'n neud rhywbeth arall. Y broblem yw, bydd wastad rhywbeth arall i gael, a byddwch chi ddim wedi adolygu'r peth yna sydd yn anodd. Felly, mae rhaid i chi wynebu y pethau anodd, mae rhaid i chi edrych nhw yn ei gwyneb, a gweud, right,
Mae hwn yn anodd, mae eisiau fi hala amser yna fe, mae ddim yn mynd i fod hwyl, ond mae'n bwysig bod fi agwell dealltwriaeth o'r pwnc yma na sydd â fi ar hyn o bryd. Ac yn olaf, traws newid. Y wybodaeth sydd â chi am wahanol bynciau, traws newidiwch i ryw ffurf arall. A be mae hwnna'n meddwl? Dechnegol gweld. Wel, newidwch y wybodaeth sydd â chi i fformat arall. Os mae'r wybodaeth sydd â chi ar bapur, beth am greu fideo ohono fe. Recordio voice notes a danfon nhw i'ch ffrindiau, neu rhywbeth fel yna. Newid gwybodaeth i fformat arall. Mae creu cerdiau fflach, flashcards yn enghraifft berffaith o hwn. Mae gosod rhywbeth, yn enwedig os chi'n edrych ar unrhyw beth hanesyddol, mae gosod pethau ar linell amser yn eich helpu chi. Felly bod chi wedi bod yn astudio pethau mewn gwahanol gyfrolau, neu mewn gwahanol benodau mewn llyfr, a mae'n bwysig felly bod chi â cyd-destun, reit, pryd ddigwyddodd hwn mewn hanes, dewch i ni gael rhoi fe ar linell amser, ar timeline. Mapiau meddwl, fi'n dwlu ar greu mapiau meddwl, maen nhw'n helpu fi'n enfawr pan fi'n adolygu. Dysgwch bobl eraill. Dysgwch rhywun arall am y pwnc yma. Ac yn y blaen, ac yn y blaen. Creuwch bethau o amgylch hwn. Creu posteri, creu podcast os ydych chi eisiau, creu fideos fel wedi si, creu animeiddiadau. Creuwch bethau sy'n mynd i'ch helpu chi i droi'r wybodaeth yma mewn i fformat arall. Achos trwy wneud hynny, i chi'n amlwg yn dod i ddeall pethau yn ddyfnach ac yn fwy estynedig. Nawr, i ni gyd yn dysgu mewn gwahanol ffyrdd. Mae rai ohono ni'n ddysgwyr gweledol, eraill yn ddysgwyr clywedol ac eraill yn ddysgwyr cynesthetig. Sy'n meddwl, mae rai pobl yn dysgu orau trwy weld pethau, pobl eraill yn dysgu orau trwy glywed, a pobl eraill yn dysgu orau trwy wneud. Nawr, fel ych chi'n gweld fan hyn, mae'r gwahanol fathau a'r ddulliau dysgu yma yn gweddu i wahanol dechnegau. Enghraifft, os ych chi'n ddysgwr gweledol, mae pethau fel tynnu lluniau diagramau, uwcholeuo, gwylio fideos, creu nodiadau post-it ac ail ddarllen testyn yn mynd i fod yn dechnegau effeithiol i chi. Os ych chi'n ddysgwr clywedol sy'n dysgu orau trwy glywed gwybodaeth newydd, yna mae pethau fel ailadrodd ar lafar, gosod ffeithiau i gerddoriaeth, creu rap os ych chi moyn, recordio nodiadau ar ffôn, cau eich llyged i ganolbwyntio, mae reina'n bethau sydd yn effeithiol i ddysgwyr clywedol. Ac yna dysgwyr cynesthetig sy'n dysgu orau trwy wneud, mae'n mwy pwysig bod chi yn bobl sydd yn symud o amgylch pan ych chi'n adolygu. Bod chi yn tanlinellu ac yn uwcholeuo'n gysol, achos mae'r weithred yna o wneud hynny yn helpu chi gofio. Creu mapiau meddwl, dal a chyffwrdd gwrthrychau, lle bod chi'n cysylltu pwnc gyda rhywbeth penodol, chi'n ffidlan gyda fe, os ydych chi fidget cube neu spinner neu'r math yna o beth, bod chi'n creu cysylltiadau rhwng y pethau chi'n dysgu gyda pethau chi'n gallu dal, gwrthrychau chi'n gallu dal. A hefyd, adolygu mewn gwahanol leoliadau, oherwydd byddwch chi wedyn yn meddwl am y lleoliad yna, a bydd y lleoliad yna yn helpu chi i ddwyn i gof y pethau wnaethwch chi adolygu yn y lleoliad yna. Diddorol yna fe, fel ni gyd yn dysgu mewn gwahanol ffyrdd. Nawr, mae'n bwysig iawn bod chi'n ymarfer adalw. Felly, adalw yw cofio pethau chi wedi dysgu yn barod yn hytrach na ddarllen e. Pidwch a jyst darllen rhywbeth drosto eto, mae eisiau bod chi'n trial cofio pethau nôl. Enghreifftiau o adalw byddai i wneud cwisiau neu profion pwt, profion aml-ddewis, multiple choice, gweithio ar gwestiynau cyn bapurau, mae hwnna'n holl bwysig, ateb cwestiynau ar lafar, os chi'n cael rhywun o'r teulu, ofyn cwestiynau chi ar lafar a'ch profi chi, hwnna'n ardderchog, a wedyn creu cardiau fflach ac yn y blaen, pethau fel ni, mwyn bod chi'n gallu profi'ch hunain. Nawr, un peth sy'n gallu bod yn effeithiol iawn i bobl yw i greu nodiadau cornel. Nawr, chi'n gallu prynu padiau papur cornel sydd yn yr fformat yma chi'n gweld fan hyn. Mae wedi rannu yn 3. A chi'n gweld bod chi adran mawr gyda llunellau arno fe, le chi'n rhoi eich nodiadau, fel arfer chi'n rhoi'r nodiadau yna lawr mewn pwyntiau bwled, chi'n trial crynhoi pethau cymaint o phosib, a neu'n siŵr bod chi'n gadael bylchau rhwng
penawdau'r gwahanol bynciau, fel bod chi'n gallu llenwi mewn. A wedyn ar ochr chwith wedyn, i chi yn gallu rhoi eich ciwiau. Pethau chi'n nodiadau fan hyn nawr chi wedi ysgrifennu'n syth ar ôl y wers. Pwy fath o gwestiynau sy'n dod lan, beth yw'r geirfa llweddol, beth yw felly'r penawdau pwysig. A fyna i chi felly'n gallu rhoi rhywbeth o trosolwg o'r pwnc i chi wedi adolygu. Ar y gwaelod wedyn, i chi'n gallu rhoi rhywbeth o grynodeb o beth i chi wedi dysgu yn y sesiwn yma. Iawn? So felly, ai trwyddo, mae'r cwpl sleidiau nesaf yn dangos enghreifftiau o nodiadau cornel ar waith. Wel, mae hwnna'n un gwag. Ond chi'n gweld, mae hwn yn un ar gyfer Saesneg, chi'n gweld bod cwestiynau ar ochr chwith yn procio'r meddwl ar gyfer y pwnc. Hwna wedyn wedi llenwi mewn, chi'n gweld, bod mae hwn i wneud â adrannau o fewn y stori fer. A chi'n gweld wedyn bod yna gwestiynau pwysig, cwestiynau enghreifftiol, felly cwestiynau byddai'n dod lan mewn roliad, gyda chi'r ochr chwith. Ar ochr dde wedyn, gyda chi'r pwyntiau sydd angen i chi wybod mwyn bod chi yn gallu ateb y cwestiynau yna. Ar y gwaelod wedyn, mae da chi'r grynodeb, y summary yna. Maen nhw'n gallu bod yn llawer byrrach na'r enghraifft ddiwetha yna, gyda phwyntiau bwled syml fel hyn. Iawn, dyn nhw ddim yn gorfod bod yn rhyw bethau llawn geiriau estynedig. Mae hefyd yn gallu cynnwys pethau fel diagramau. Mae hwn yn un enghraifft da fan hyn ar gyfer bywydeg, le mae rhywun yn creu nodiadau cornel am y stumog. Nawr rhywbeth arall sy'n effeithiol iawn yw cerdiau fflach. Nawr, i greu cerdiau fflach, byddai ni'n prynu cerdiau post gwag, postcards gwag. Chi'n gallu prynu nhw yn siopau, chi'n bod sy'n gwerthu nwyddau ysgrifennu'r math yna o beth. A beth ych chi'n neud yw chi'n rhoi cwestiwn byr penodol ar un ochr, a wedyn ar ochr arall y cerdyn wrth gwrs, i chi'n rhoi yr ateb. Nawr, os ydych chi gwestiynau sydd yn rhaid y cymleth, mae'n ei fwy o synwyr bod chi'n torri reina lawr i nifer o gwestiynau symlach ar gerdyn yr un. Nawr, wrth gwrs, mae hwnna'n mynd i arwain at lot fwy o gerdiau, ond mae fe'n llawer fwy effeithiol fel dull adolygu. Iawn? Felly, i ni'n cadw nhw yn gwestiynau syml, le mae ydych chi gwestiwn ar y blaen, a wedyn yr ateb ar y cefn. Iawn? A os ydych chi gwestiynau chi moyn ymarfer sydd yn rhai fwy cymleth, torrwch nhw lawr i nifer o gerdiau ar wahân. Nawr, allwch chi hefyd greu cardiau fflach ar-lein. Mae nifer o wefannau am ddim, le allwch chi ddylunio cardiau fflach, uwchlwytho'ch nodiadau i gerdiau, defnyddio cardiau fflach mae pobl eraill wedi creu yn barod, a rannu rai i chi wedi creu. Dwy enghraifft o wefannau le allwch chi wneud y math yma beth yw Ankia a Quizlet, ond mae llwyth onyn nhw i gael. Os ych chi'n neud chwiliad Google am flashcard maker neu flashcard website, gewch chi lwyth o ganlyniadau a ddewisiadau. Felly fel i ni'n defnyddio cardiau fflach? Wel, yn syml, i chi yn creu'ch bwndel o gerdiau fflach, a wedyn i chi'n cydio yn yr un cyntaf, chi'n darllen y cwestiwn ar y cerdyn. Wedyn, ysgrifennwch eich ateb yn eich llyfr nodiadau, rhowch y cerdyn na lawr, a symudwch mlaen i'r cerdyn nesaf. A ail adroddwch nawr gamau 1 i 4, le chi'n darllen y cwestiwn, i chi'n ysgrifennu'r ateb yn eich llyfr nodiadau, rhoi'r cerdyn na lawr, symud mlaen. Nawr, newch yn siŵr bod chi'n rhoi nhw lawr yn y drefn i chi wedi hateb nhw yn eich llyfr nodiadau, a wedyn pan ych chi wedi gorffen mynd trwy'r cerdiau fflach, marciwch eich atebion, wrth droi'r cerdiau drosto i wirio'ch atebion. Wedyn, unrhyw gwestiynau chi wedi cael yn anghywir, uwcholeuwch reina yn eich llyfr nodiadau, a chi'n gwybod wedyn, reit, mi eisiau fi ganolbwyntio ar y cerdiau yna, a dylygu nhw eto, naill yn sesiwn yma, neu mewn sesiwn arall yn dyfodol. Nawr, adalw yw hwn, cofiwch y gair pwysig na, adalw, le ni'n tynnu gwybodaeth allan o'n ymennydd a'i ysgrifennu fe neu ddweud e ar lafar. A hwn yw un o'r dulliau adolygu gorau. Yn hytrach na darllen neu uwcholeuo gwybodaeth, mae ateb cwestiynau yn rhoi'r cyfle gorau i lwyddo a chofio cymaint a phosib. Defnyddiwch gyn-bapurau, cerdiau fflach, traethodau ysgrifennu traethawd,
a profion aml ddewis, mae'r holl beth yna yn eich helpu chi i adalw gwybodaeth. Iawn, felly, dyma ni ein crynodeb ni o'r sesiwn adolygu gyntaf yma. I ni wedi edrych ar bwysigrwydd arholiadau ffug. I ni hefyd wedi sôn am ddamcaniaeth adolygu a bod ailadrodd ac ail ymweld yn holl bwysig mwyn arwain at adolygu llwyddannus. I ni hefyd wedi bod yn trafod pwysigrwydd sesiynau adolygu byr a gweithredol. Llawer gwell bod ni'n cael sesiynau byr gyda thoriadau yn hytrach na cramo a trial wneud llwyth mewn amser hir. Hefyd, bod ni'n defnyddio adnoddau addas a bod ni'n sicrhau bod dan ni, bod ni ar adnoddau addas ar gyfer adolygu. A wedyn wneud yn siŵr bod chi'n sicrhau adolygu fflat. Cofiwch nodiadau adolygu fflat yna. A wedyn ni wedi trafod dulliau adalw gan ganolbwyntio benodol, wrth gwrs, ar greu nodiadau cornel a chreu cerdiau fflach. Sorry'n gordreiglo. Iawn. Beth oedd yr adolygu fflat? Cofiwch am hwn, ffocws, hir dymor, gweithredol a trawsnewid. A beth am wneud sgrinlun o hwnna, beth am wneud screenshot o'r sleid yma i'ch helpu chi i gofio beth sydd angen i chi gael mwyn cael sesiwn adolygu llwyddiannus. Iawn, rwch dro ar un o'r technegau yma i weld beth sy'n gweithio o'r eich chi. Nawr, dyw popeth dwi wedi trafod yn y sesiwn yma ddim yn mynd i weithio. Iawn, i chi. Falle bod un o'r ein yn mynd i fod yn effeithiol. A os mae hwnna'n gweithio i chi, gret. Cydiwch yn yr un peth na i chi'n teimlo sydd yn helpu chi i gofio beth yn well ac i adalw eich gwybodaeth chi yn well a canolbwyntioch ar y dechneg na. Iawn, welai chi ar y sesiwn nesaf, sesiwn 2, ble fyddwn ni'n edrych ar bwysigrwydd bylchau a phlethu eich adolygu chi. Byddwn ni'n trafod syniadau gludiog, sticky ideas. Byddwn ni hefyd yn edrych ar dechneg Pomodoro. A fyddwn ni hefyd yn edrych ar syniadau a thechnegau mwyn trefnu eich hunan gan greu a chadw at amserlennu. Diolch yn fawr iawn i chi am ymuno gyda fi ar gyfer y sesiwn yma ar dechnegau y syniadau adolygu ar gyfer Carlam Cymru e-sgol. Mae wedi bod yn bleser cael trafod gyda chi a fi wir yn gobeithio bod rhai o'r syniadau yma yn mynd i fod yn ddefnyddiol i chi. Felly dewch yn ôl ar gyfer sesiwn 2 ble fyddwn ni yn edrych ar ragor o syniadau. Hwyl am y tro.